takumananso pano patiyankhule na Ambuye lero ndi Lachinai pa 16 February chaka chino cha 2023. Mawu athu alero mawu oyamba Genesis mutu 9 ndime yoyamba mpaka 13. Uthenga wabwino Mariko 8 ndime ya 27 mpaka 33. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Augustine Kaliu kuchokera ku St. Matthias Parish, Lumbadzi, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mariko woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu ndi ophunzira ake adapita ku midzi ya ku Kesareya Filipi. Pa njira Yesu adafunsa ophunzira akewo kuti, kodi anthu amati ine ndine yani? Iwo adayankha kuti, ena amati ndinu Yohane M'batizi, ena amati ndinu Eliya, enanso amati ndinu mmodzi mwa aneneri. Apo Yesu adafunsa kuti, nanga inuyo mumati ndine yani? Petro adamuyankha kuti, inu ndinu mpulumutsi wolonjezedwa uja. Yesu adawalamula kuti asauze munthu wina aliyense za iye. Yesu adayamba kuphunzitsa ophunzira ake kuti mwana wa munthu adzayenera kuzunzidwa kwambiri. Akulu a Ayuda ndi akulu a ansembe ndi aphunzitsi amalamulo adzamkana. Iye adzaphedwa, koma patapita masiku atatu adzauka. Zimenezi adazinena mosabisa konse. Apo Petro adamtengera pambali nayamba kumdzudzula. Koma Yesu adachewuka nayang'ana ophunzira ake ena aja ndipo adadzudzula Petro. Adati, choka apa iwe Satana. Maganizo akowa si maganizo a Mulungu ayi, ndi maganizo anthu chabe. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ambuye Yesu akukhala ngati akupempha feedback. Akupempha kuti kodi anthu amati ndine ndani? Who do people say that I am? A spokesman as usual Petro akuyankha iye ena akuti Eliya, ena akuti aneneri, ena mwakuti. Koma nanga inuyo mumati ndine ndani? Ayi, inu ndinu mpulumutsi wolonjezedwa uja. Akunenetsadi zimenezi, koma chimene tikudzadabwa pang'ono tsopano chakuti wayankha bwinobwino Petro ngati akumudziwadi mpulumutsi wolonjezedwa uja. Koma wayiwala zimene mpulumutsi wolonjezedwa uja, monga mpulumutsi wolonjezedwa uja akuyenera kudzadutsamo pamene akubwera kudzachita ntchito utumiki, kutifera pa mtanda, kutipulumutsako. He is simply enjoying the answer, you are the Son of God, Koma kuyiwala kuti that Son of God who has come to redeem us has to undergo the way of the cross, has to undergo pain, suffering, betrayal, denial. Ndakumwita napambali, zisatero inde Ambuye Yesu ndikungoyankhulaso mwamphamvu kwambiri. Ayi maganizo awa si ako isi, maganizo anthu chabe. Choka Satana. Kutikumbutsa nyimbo ija amayi ya Chikatolika alijiwa, choka Satana, choka Satana, usandulire kolona, ndine mwana wa Mariya. Choka Satana. Komanso anzathuso achasa college pompano ayimbaso mawu omwewa ndithu kuti yayi maganizo akowa si a Mulungu, chokere ndi maganizo ya wanthu chabe. Chokere Satana, tapita uko. Maganizo akowa si maganizo a Mulungu ayi, awa ni maganizo anthu chabe. Chabwino
tikungofuna kunena kuti Yesu Khristu pamenenso monga tikudziwa tatsala pang'ono sabata ya mawa omweyi lachitatu tsiku la phulusa kuyamba nyengo ya Lenti masautso Ambuye Yesu akuwauza ophunzira ake ndithu kuti sikuti mwalakwitsa, ndinedi mpulumutsi olonjezedwa uja, mwana wa Mulungu wamoyo. Komatu mpulumutsi amene yuyu adzazunzidwa, kukanidwa, kuchitidwa chipongwe. Ndiye iwe Petro usachuluke nzeru pano yayi, usaoneke ngati kuti iweyo ndiye otsata kuti yayi mwana wa Mulungu sakuyenera kuzunzika, mwana wa Mulungu sakuyenera kudutsa mwizi. Ukhala ngati wamba kuyimirira soyipayo satanayo. Choka Satana, chokere tiye uko. Ndi angati amene pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku tikakhala mu udindo utsogoleri wa dziko, utsogoleri wa mpingo, ufumu kumudzi, udindo abosi pena pake, manager office yakuti, CEO, whatever capacity we have, ngakhale kukhala kholo kumene, ndi angati timalolera kumva feedback kuti kodi anthu akunena zotani, akuti zinthu zikuyenda bwanji, kodi anthu akuti zikuyenda bwanji. Ndipo tikafunsa timaloleranso kumva maangozi onse nanji ifeyo anthu, chifukwa chakuti monga munthu sukhoza zonse, ulephera zina ukhoza. How ready are we to receive positive and negative feedback? Komanso, how ready are we not to entertain all positive? We normally have a tendency to only have a listening ear to the positive feedback. Nthawi zambiri timangofuna tingomva okhawa amene akutiuza zabwinozo, mukuyitha big apapa inonde mwabwera bwino, apapa inonde you are clearing the rubble, iniyo apapa nde zikuyendadi, this is the dawn of a new era, apa zikuyenda kwambiri. Nkomaonadi kuti ife nkumakhala mukadziko kameneko. Look at what Jesus is doing. Ambuye Yesu akumutsutsa Petro amene amabwera ndi sweet talk, amene amabwera ngati zabwino. Iyayi zisatero, ayi kuchitoyenda pambali mwakuti meti pampangira nthawi zina bige mayayi siziyayi iniyo monga bige osavomera zimene zizi. No, iniyo monga bige, don't allow this. Ife nkukomedwa m'malo mwakuti tiyendedi m'masautso muja, tipirire mavuto aja bwinobwino, nkukafika ponena kuti tabala zipatso zabwino, aliyense akukondwera. We do the opposite, the vice versa. Timayambira vinjoyo, timayambira ma enjoyment yokai, timayambira kaye ifeyo kudzidyetsa ifeyo zina ndi zina, iyayi sidanga akulu, ulemerero uja ukhaleka indi ifeyo. When the people are suffering, when the innocent souls are languishing, when the people are on the mizereka ya chani mwakuti izi ndizi, ife tili pena pake tikanavomera ngati Ambuye Yesu. Nkukana ena amene amakonda kubweretsa nkhani zonena kuti ayi zikuyenda musalolere izi mwakuti, ndikungopirira kanthawi pang'ono, nkuva nawo ululu pamodzi ndi anthu athu, nkuyenda nawo mikwingwirima yawo, mavuto awo, fungo lawo nkhosa, kumva fungo lathu, kuvaso ifeso fungo la nkhosa zovutika, nkuyenda nazo pang'ono, nkwa pafupi kuti we should prosper together. Nkwa pafupi kuti tonse tiyendere limodzi, even chitukuko chija, prosperity ija, nkumaona ndithu kuti apapa zinthu zikuyendadi, aliyense chilichonse chili m'malo mwake. Tipewe khumbo longofuna zinthu zofewa nthawi zonse. Tipewe khumbo longofuna zinthu zotsekemera nthawi zonse, zinthu zimene zikutipanga satisfy nthawi zonse. Kumbukira na Ambuye Yesu ngakhale nthawi imene amayesa Satana mchipululu muja, anamukumbutsa munthu sungakhale ndi moyo ndi chakudya chokha koma ndi mawu a Mulungu. Akubwereza pomwe pa Ambuye Yesu ndithu kuti ndikuyenera kudutsa mu zowawa kaye, ndimve zowawazi inde, ndi pamene ndidzakwaniritse cholinga, mission imene Mulungu anandipatsa yopulumutsa anthu. Ndidyetse nkhosa zake, ndizifere nkhosa zake, ndipo ndidzauka kwa akufa. Koma tikangothamanga
kuti tikufuna pompo zabwino zija zibwere, ndi pamene pamapeto pake the vice versa also it comes back to hit us like a boomerang. Ifake zimapezeka kuti m'malo mwakuti tikanadikira kuti tisauke kaye tipeze zabwino zija, tathamanga kungofuna zabwino zija, zimangobwera mwa kanthawi kochepa, ma consequences ake amakhala akulu, zimatisawitsa mtendere ife ani ake tomwe, nkumazidya nkumaona kuti mkamwamu appetite zero, chifukwa chakuti zinthu zija mtendere wa mumtima tilibe. Tiye timpemphe Mulungu kuti atipatsenso ife mwana mtima wa mwana wake Ambuye athu Yesu Khristu, wokana unnecessary comfort zone, kukana zongosangalatsa za pompo, koma kulolera kuzunzika, chifukwa chakuti tikudziwa chimene tili, tikudziwa chimene ife tikufuna kukwaniritsa, komanso tikhale ndi mtima wolimba mtima wopanga challenge anthu amene amabwera kufuna kutitsekereza, kubwera ndingati kalungu kakuthwa kabwino konena kuti iyayi musavutike, iyayi mwakuti tikhale ndi mtima odziwa kudzudzula anthu ngati amene kuti iyayi inde chabwino maganizo anu ndi amenewa, koma iyayi chokereni, maganizo anuwa si maganizo a Mulungu, ndi maganizo anthu chabe. Amen.